closing time. Go. Chika! Chinky! Hello, Chinky. Grabe, no? Din kabe. Digto ka ho. Ano ka? Jump. Na, kita mo. There. You're there. Happy birthday! Happy birthday! Hindi, siniki lang na Wish you, ano. Wish you all the best. Kasal, no? Kasal agad. Wish you, all the best nga, Tani, happy ka sa birthday mo. Kaya, Ari kami di. Si Bimbim, si Irish, si Chang, kag si Mark. Na, i-zoom. Padabim, sige Then, pati Chinks, totod. Seryoso. I wish you happiness. Good luck, gid, sa career. Tapos, Australia ka. Size 8 lang ko, Thank you. Bye-bye. Happy birthday! Wish you all the best. Kag size 9 lang po. Ilog-ilogan. Ilog-ilogan. Happy birthday! 9. Ano? Happy birthday ng ako, size 9 man. Thanks. Man. Happy birthday! Happy birthday. Size. Size ang shoes. Size 10 megapixels. Happy birthday 10 megapixels. Size niyo. Happy birthday, Nang. May you have more birthdays to come. Serious. Size 2. Size 8. Nauya. Happy birthday, Nang. I wish you all the best. Size 0.5. Size 7. Happy birthday! Ikaw, Happy birthday! Ano na? Bilog na. Oh, Areo, main event. Happy birthday ng size 8. Press kay Chang. Happy birthday! Ayaw mo na ko yung Okay. Ano pang inahambal nyo? Dali lang. I wish you all the best kag Tani. Hopefully, hopefully pa. Next year, makagwa ka na. Kag hindi mo lang kami di pagkalimutan. Anong kwarta sa Australia? Dollars lang amon. Sizes namon. 2-piece. Okay, lahat na. Ikaw nang demanding. Trunks day, Pierce, kag ni John Mar. Racket ng racket. Badminton Yosi nga racket. imported. Drinks nga imported. Pakibutan sa balikbayan, basang isa kakuwala. Wala pa. Kangaroo. Happy birthday, Panda. Tani, happy ka. May inom ng tubig. Sige. Ano pag Nang, thank you, Ged. Thank you sa libre. Kaya kung di libre, magupod. Thank you. 90%. patay huya? Nang, kung hindi man nilibre, hindi man ko mag-upod. Kag wala ganyan nang may maupod sa birthday mo. Ikaw lang isa nang, tandaan mo na. Thank you, Gid. User! Pero nang namin sala, kagin busan mo kabayan na. Salamat to yan na ikaw to nagpili. No, ikaw to. Sila Birthday Uy, dingit. na. Din tapos sa mga dayman. Oo, dayman. Sige na. Sige na. Pusa na eh. Dahil ang kids. Uy, ang pwede. 1, 2, 3 size. Size 9. 1, 2, 3, size. Size 9. Uy, ang pwede. Manang. Sige na, pwede nyo mag-greet mo naman, miga. Kay birthday, Happy birthday, Chinky. Sige na. Chinky. Chinky. Oo. Chinky. Oo. Happy birthday, Chinky. Yay, thank you. Kamu manong, i-greet man. Happy birthday, Chinky. Chinky. Uy, hindi ka mo makanto. Ikaw. Nag-greet ako. Manong, ikaw man. Happy birthday, Chinky. Sige na, no. Sakit yan ko. Happy birthday, Chinky. Sige Happy birthday, Chinky. Di na si Chinky, Ara, nung din. Ang sige. gamay nga nung una. Siya na. Ang din sa pinakapunta, ang gamay nga naka-pink. Salamat, Gid. Happy birthday ng Chinky! Size 2. Manok birthday ng Chinky. Ano gusto mo maambal? Happy birthday to you! Size 3. Froggy birthday ng Chinky. Ano gusto mo maambal? Private. Happy birthday. Private. Size 4. Lizard birthday ng Chinky. Ano gusto mo maambal? Go. Dali lang. Ilang buhay pa lang. Chings, happy birthday.
happy gid kami nga taga-PIDYA nga ka. Tapos sa peace may haslo na nga tao sa taga-PIDYA kag ikaw lang gid ang dulain nga kapintang ikaw ang right hand ni madam na. Te, wala lang, happy birthday. Wala. Nakambalo ng balo. Okay lang, okay lang. Nakambalo. Magaling stop. Ang butsi mo niya. Ano na? Hindi, guro. Basta. Sige na. Jinx, happy birthday! Ay, BFF, gali. Happy birthday! Tani happy ka na nga mag-smile sa birthday samon. Kag, tayo na-enjoy mo yun today. And, tani, nang happy ka na always. Kag, kinamog ka care kag love si mo. Wala na. Happy Okay. birthday! Ano size mo? Size? Size lang la. Size ha? Nasiga na pala. Nasiga na pala. 7.5? Iwa. Ano size ng tail mo? 6.5? Oo. Tubo na namon, Chinks. Bye-bye.